Kata Imam Az-Zarnuji, pendidikan itu butuh kepada tiga hal. Tello' orèng kodhu semangat kabbhi. Yang pertama, al-walid, orèng seppo. Kaadâ' sampèyan, Bu. Rèng seppo lakè', rèng seppo binè' kodhu semangat. Kodhu lebbi semangat ètèmbhâng kèyaè sè molang. Apa-napa? Karna pottra ka'dinto lebbi bânnya' è compo'na sampèyan daripada ana' bâdâ è madrasah. È kanto èajhâri kètab. È kanto èmolangè hokom. Kèng mon dâpa' ka compo' ètorot HP 24 jam, 20 jam non-stop, TV 20 jam. Bu, èlang makè kètab, Pa'. Cem-macem. Makè kolèng kètab, Pa', ngalto ta' kèra ètemmo. Èngghi napa èngghi? Èajhâri kètab, ta' ambu madrasah. Kèng dâpa' ka compo' ètorot. È kanto akodhungan, dâpa' ka roma kodhungan èbukka' ètorot. Ta' kèra bâdâ faidana sè bâdâ è kanto. Apa-napa sebab? Karna sè partama ca'èpon Imam Az-Zarnuji terhadap pendidikan ana' ka'dinto sè parlo peran penting ka'dinto orèng, bahkan mon nyama rèng seppo nèka bânnè coma è madrasah. Sebelum madrasah sudah ada ungkapan al-ummu madrasatul. Ibu itu adalah pendidikan pertama dâ' ka ana'. Mangkana rèng seppo binè' biasakan adhâbu saè. Jhâ' ampo andi' tèngka sè ta' saè. Apa-napa? Ana' sebelum ka sakola'an ka'dinto nèndhâ rèng seppo binè' ghâllu. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi madrasana ana' sampèyan ghâllu. Bahkan, kata ulama, rèng seppo binè' nèka bânnè coma ketika ana' è lowar nèndhâ, amolaè ghi' è lem tabu', mon rèng seppo binè' ta' saè, ka ana' nèka ta' saè. Nah, karna mon ngandung, biasakan sampèyan nèka ngajhi Qur'an, biasakan bânnya' dzikir, biasakan sampèyan nèka maos parkara-parkara sè bhâghus. Ketika ana' bâdâ è lem tabu', ajunan maos bhâghus, adzikir, maca Qur'an, insyaallah pottrana budiyân ketika kalowar nèka insyaallah biyasa kalimat-kalimat bhâghus, biyasa kalimat-kalimat thayyibah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعا، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا وابتعادا، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, sè kasempadhân mangkèn beliau sami-sami hadir è ka'dinto tempat. Sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Imam Haramain S.Ag., M.M.Pd., beserta seluruh jajaran majelis keluarga, pemangku pengasuh Pondok Pesantren Darul Ulum, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Mubarak, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Kurdi, ajunan sè molja Kiai Haji Syafi', tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Jalal, bân dâ' sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè ampon hadir, ta' langkong ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Dâ' kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân insyaallah sadhâjâna èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jajaran tokoh masyarakat, para sepuh pinè sepuh, sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, bân sadhâjâ tokoh, bân sadhâjâ para seppo, secara istimewa pemangku Desa Telaga hadir di tengah-tengah kita, Bapak Abdul Hadi, beserta seluruh aparatur desa sè bhâdhân kaulâ taati bân bhâdhân kaulâ hormati. Wali santriwan dan wali santriwati, wali siswa dan wali siswi yang hadir è malem mangkèn, dan adik-adik santriwan dan santriwati yang saya cinta sayangi. Alhamdulillah, kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah, bhâdhân kaulâ yakin kasarengngan ridhaèpon Allah. È kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat. Sè tojjhuwânèpon sè partama ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngarep syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salebbina adu'aaghi pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è Pondok Pesantren Darul Ulum, pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga pendidikan ka'dinto. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èlmona èpadhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Èpadhâddhi na' poto sè nyellebbhin dâ' ka orèng towa. Èpadhâddhi na' poto sè aghuna dâ' ka aghâma, dâ' ka bhângsa, bân dhâddhi pottra-pottra sè kèngèng ridhaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ alèngghi apangghina kaulâ ajunan è kasempatan mangkèn ka'dinto, Bapa' Ibu hadirin, dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èpapaghuna apolong sareng para kèyaè, sareng para ghuru. Bânnè coma è dhunnya bisaos, tapè sampè' dâ' ka akhèrat, kaulâ bân ajunan èghibâ sareng para ulama, sehingga manabi ulama ampon ngibâ kaulâ ajunan, meskipun kaulâ bân ajunan bânnya' kalèro, bânnya' dhusa, insyaallah èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam nyerrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè abhâkta kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo ka'dinto kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara jhubâ' beccè', antara hak batil. Samoghâ kaulâ bân ajunan akadhiyâ ampon èpasalamet è kaodi'ân dhunnya sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân ajunan samoghâ èpasalamet, èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'attèpon è ara mahsyar, sehingga kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka kalompo'-kalompo' sè èdhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati," termaso' orèng-orèng sè bânnya' dhusa, kèng makè bânnya' dhusa, ètolongè, èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, salah satu putri baginda Rasul, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto sè terkenal asmana Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Beliau ka'dinto araka majhâdhi' sapopona. sè anyama Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ketika Siti Fatimah ka'dinto wafat, Bapak Ibu hadirin, dâ' ka kobhurân Siti Fatimah ka'dinto èpèkol kalabân empa' orèng. Ketika Siti Fatimah wafat, bâdâ empa' orèng sè mèkol ajunan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra dâ' ka tempat istirahat terakhirèpon. Sè partama, Siti Fatimah ka'dinto èpèkol sareng Sayyidina Ali karramallahu wajhah, rakana. Sè nomer duwâ' èpèkol sareng Sayyidina Abi Dzarrin Al-Ghifari. Sè nomer tello' èpèkol sareng Sayyidina Hasan. Sè nomer empa' èpèkol sareng Sayyidina Husain. Èghibâ jasadda Sayyidatuna Fatimah dâ' ka kobhurân, saamponna dâpa' ka kobhurân, lobâng ampon èsadhiyâ'aghi, Siti Fatimah ka'dinto ta' langsung èsabâ' dâ' ka dâlem, tapè ghi' èsabâ' è lowar lobâng dhimèn. Abi Dzarrin Al-Ghifari ka'dinto ghu ta' pas ngoca' dâ' ka kobhurân, "Ya qabr, atadri manillati ji'na biha ilaik? Hadhihi Fatimatu bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." He kobhurân, kakè tao, yâ, sapa bi' engko' sè èpasanga ka kakè satèya? Sè èpasanga rè kobhurân Siti Fatimah, pottrana Ghustè Kanjeng Nabi, orèng sè sanget agung bân sanget molja. Rajina Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Orèng seppona Sayyidina Hasan bân Husain. Jhâ' sakèng ngangghuy bhâsa Talaga, mungkin sanèka sènga' kobhurân, jhâ' la nyala kakè. Arè bânnè rèng biyasa sè èsabâ' ka kakè, ra. Orèng molja, ra. Arè Siti Fatimah. Kalabân idinna Allah, Bapak Ibu hadirin, dâri kobhurân ka'dinto bâdâ sowara. Sè sowara ka'dinto ca'èpon ulama èpèrèng bi' sadhâjâ sahabat sè hadir neng bâkto ka'dinto, otabâ orèng tabi'in sè hadir neng bâkto ka'dinto. Ponapa jâwâbbhâ kobhurân? "Ma ana maudhi'u dzi nasabin wala hasabin wala malin, walakinni maudhi'u man katsurat hasanatuh." Sèngko' kobhurân jiyâ bânnè kennengnganna orèng tèngghi pangkat, bânnè kennengnganna orèng tèngghi dârâjhât, bânnè kennengnganna orèng andi' dhunnya bânnya', tapè engko' jiyâ kennengnganna orèng sè andi' amal bân andi' kabhâghusân. Sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla bânnya', mon kabhâghusânna bânnya' bhâkal salamet. Kèng sapa'a bhâi maso' ka engko' makè la tèngghi dârâjhâddhâ, kèng mon ta' andi' amal bân ta' andi' kabhâghusân, ta' kèra calaka. Nèka sè ajâwâb kobhurân sè èdhâbuwi Siti Fatimah. Siti Fatimah bi' kobhurân èjâwâb sanèka. Apana polè karo Bung Tima? Bânnè-bânnè Bung Tima kanto Bung Tima bârâ' nèka. Apana polè pa karo Kholil Yasin nèka matè pas èkoca'aghi kobhurân. Sènga' yâ, arè sè matè sampon ngebek-bek tas kodiyum rowa. Sènga' jhâ' cem-macem kakè. Arè celeper akan dhâddhâ' dâ. Sènga', insyaallah kobhurân nyambit apana polè karo sè matè. Jhâ' mangkè sè ngoca' jhâ' toron emper co'a kabbhi. Apa-napa sabâb kobhurân saos, Bapak Ibu hadirin. Ghi' ta' dâpa' ka akhèrat, ampon ta' abhidhâ'aghi orèng, ampon ta' abhidhâ'aghi jabatan, ampon ta' abhidhâ'aghi pangkat. Nèka ghi' kobhurân. Sementara kobhurân ka'dinto bânnè tempat akhèrat, coma barzakh pamèsa antara alam dhunnya kalabân alam akhèrat. Sehingga pasèra sè amalla saè, pasèra orèng sè tako' ka Allah, pasèra sè ibâdâ ongghu-ongghu, bhâkal salamet è kobhurân. Samoghâ teppa' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Makanya, Bapak Ibu hadirin, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto adhâbu è dâlem Al-Qur'an, juz 30, Allah adhâbu, "Inna lil muttaqina mafaza." Orèng sè bhâkal ontong ketika maso' dâ' ka akhèrat, coma sèttong kalompo'. Pasèra? Al-muttaqin, orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soghi, ta' èbahas. Jabatan tèngghi, ta' penting. Berpengaruh di masyarakat, ta' èbitong. Pasèra sè palèng tako' dâ' ka Allah, ka'dinto sè palèng salamet. Bân pasèra sè palèng bânnya' amalla, ka'dinto sè bhâkal bhâjjhrâ. Insyaallah orèng Talaga maso' ka kalompo' ka'dinto. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mangkè sè acaramah rè padâ. Ta' karo mangkèn sè ajhâng-onjhâng dâpa' ka Talaga. Matè, haram mangkè ap-sa'ap ta' ngonjhâng. Apa-napa polè orèng sè ngonjhâng? Apa-napa? Ta' paraddhu mola tadâ' nyabâna. Èngghi napa èngghi? Orèng nèka ghân tadâ' nyabâna, saos ta' paraddhu. È compo'na dhibi' nèka mon tadâ' nyabâna, èangghep ngampong, Pak. È romana dhibi', mon ta' parcajâ, coba ghulâ bân sampèyan buktèyaghi. È ka'dinto bâdâ orèng sèdhâ. Sèdhâna lem-malem, asar. Èkobhurraghina polana tangghung sèng malemma, èkobhurraghi ghi' lagghu. Èngghi napa èngghi? Polana èkobhurraghi ghi' lagghu sèng malem ètanya'aghi bi' tatangghâ, "Dâ' remma mayyidda kana'? Èpangènep, yâ?" "Iyâ, èpangènep." Kalimat ngènep nèka è romana orèng. Bâdâ orèng ngènep è bengkona dhibi'? Adâ'. Engko' malem ngènep è roma. Mon è roma bânnè ngènep, tèdung. Ngènep nèka è masjid, è madrasah, otabâ è compo' orèng nèka ngènep. Kèng ketika tadâ' nyabâna ghulâ bân sampèyan, tèdung è kamarra dhibi', kasorra mellè dhibi', romana aghâbây dhibi', ngènep, èngèneppaghi mayyidda èko. Dhâddhi ta' osa ka akhèrat, matè saos ampon apèsa bân dhunnya. Èngghi napa èngghi? Binè, napa-napa polè. Mungkin lepas nangès acar-kacaran sampèyan, Bu'. Adâ' ta' mèlo. Mungkin, "Oh, kakak!" Kan iyâ biyasana. Aduh, kapan mayyidda mangkat pas abhulunthèng è dâlem roma. Noro', Kakak, noro', ah. Jhân ètegghu', jhân abhulunthèng, jhân noro'. Iyâ, polana èkatengngè kala' ngoca' noro'. Aghâjâ lepas ocol sakalè, kan la noro' bi' engko'. Mon ta' abâli polè, iyâ lebbi ghânthengngè lakèna mon matè, ta' kèra paraddhu ghâbây nampa. Èngghi napa èngghi? Jhâ' pan matè ghârrâ. Apa? Sè paraddhu mon ghârrâ ghi' odi' rowa. Mon, bah, aghellâ' rèya. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, kaulâ bân sampèyan sè palèng poko' bâdâ è dhunnya ka'dinto sèttong, ibadah dâ' ka Allah Subhanahu. Lah, terus apa hubungannya ibadah dengan madrasah? Ponapa hubunganna ibadah kalabân pendidikan? Kenapa saya buka dengan pembahasan masalah orèng matè? Èbahas kalabân tako' ka Allah, èbahas kalabân amal bhâghus. Manossa nèka bisa ibadah, manossa ka'dinto bisa andi' kalakowan paraddhu ka Allah ka'dinto mon ngangghuy èlmo. Èngghi napa èngghi? Abu, mon ta' ngangghuy èlmo ta' kèra paraddhu, Ka'. Ta' kèra. Padâgâ celleng sè asojud, kèng mon ta' ngangghuy èlmo, ta' kèra ètarèma sareng ajunan Allah Subhanahu. Makanya Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i pernah menyatakan, "Al-ilmu qablal amali wal fi'ali." Èlmo nèka kodhu èpakaadâ' sabellumma ngalako bân sabellumma amolaè kalakowan. Mon ta' ngangghuy èlmo, ta' bisa, Ka'. Mangkana, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Makè la ibadana bânnya' kèng mon ta' ngangghuy èlmo, ta' kèra ètarèma sareng ajunanèpon Ghustè. Ta' bisa, karna aghâma ka'dinto ta' bisa ngangghuy akal bân ta' bisa kal-akalan, ta' bisa. Kodhu bâdâ carana, kodhu bâdâ sè ètoro'. Meskipun mangkèn orèng bânnya' maka adâ' akal nèka bânnya' mangkèn. Èngghi napa èngghi? Sehingga mangkèn nèka aliran molaè bânnya' pon. Aliran mangkèn molaè cem-macem. Mon untuk daerah Sumenep mungkin aman. Bhângkalan Islam, kèng ta' endâ' amolotan. Islam, tapè ta' endâ' sholawat nariyah. Islam, tapè ta' endâ' sholawat burdah. Apa-napa? Sadhâjâ èangghep syirik karna ta' èkalako sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi Bhângkalan nèka mangkèn kodhu cè' persissa Kanjeng Nabi. Mon ta' noro' Kanjeng Nabi, bid'ah, maso' naraka. Kèng bi' ghulâ kabâlâ, sè ngoca' nèka kèyaè ternyata andi' pondhuk. Bi' ghulâ tanya'aghi, Kanjeng Nabi sè majâgâ pondhuk jâ hadis sè bâdâ neng Sahih apa? Sè adhâbu Kanjeng Nabi andi' pondhuk nèka neng kètab ka'emma sè acarèta. Karna sè ngoca' bid'ah nèka andi' pondhuk, rajâ. Bi' ghulâ kabâlâ, mon ta' èkalako Kanjeng Nabi nèka bid'ah makè pondhuk ka parempa', karna Kanjeng Nabi ta' andi'. Coba tanya'aghi parèksa nèka, kèyaè, ka'emma bâdâ Kanjeng Nabi nèka aghâbây pondhuk? Adâ'. Kanjeng Nabi ngaghungè santrè, èngghi ahli suffah. Pondhukka, adâ' ta' andi' pondhuk. Lha mon mangkèn bâ kabbhi, mon ta' èkalako Kanjeng Nabi bid'ah, berarti ka'dinto alako parkara anyar, makè pondhuk kodhu parempa' èngghi, makè sakola'an ta' ollè kalako nèka bid'ah kabbhi. Dhâddhi noro' Kanjeng Nabi nèka bânnè pas kodhu cè' padâna, mon pas kodhu persis bi' Kanjeng Nabi, makè neng-enneng è talaga bid'ah sampèyan. Dimma Kanjeng Nabi toman ka talaga lambu. Dhâddhi mon terro persis Kanjeng Nabi sampèyan neng-enneng è Mekkah, neng-enneng ka Madinah, dinah dâ' sakabbhi ma'lè sella. Dhâddhi bânnè pas kodhu. Dhâddhi noro' Kanjeng Nabi ka'dinto, Kanjeng Nabi ngangghuy jubah. Ghulâ bân sampèyan pas ajuba'an sakalè. Abâ, jhâ' ghulâ bân sampèyan asaka'. Mon pas asaka' ajuba'an tabhârengka' labung. Èngghi napa èngghi? Mon pas sampèyan, pas ngangghuy dar-cadar kabbhi nga' rèng Arab rowa. Abâ rebbhâna ta' peddhâng, Bu. Dhâddhi, inti ngèrèng Kanjeng Nabi ka'dinto, ajhârna Kanjeng Nabi ka'dinto èssèna ponapa? Notopi aurat. Ghi notopi aurat nèka pon. Meskipun ètopowè kalabân essak, ya padâ. Ètopowè kalabân rebbhâ, padâ. Pola ta' mèyang. Bâ iyâ. Dhâddhi bânnè, Pak, kodhu. Mon, Pak, kodhu noro' Kanjeng Nabi. Iyâ, juwâl makè sepèdana kabelli onta bhâi, Ka', èngghi. Jadi, ma' Kanjeng Nabi nompa' sepèda motor lambâ'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, jhâ' sala kaprah, ghulâ bân sampèyan bânnè ta' noro' Kanjeng Nabi. Kèng mon pas èro kodhu persis bân Kanjeng Nabi, ta' kèra bâdâ bisa makè sèra. Pas Kanjeng Nabi jubah, jubahân kèya. Wa Kanjeng Nabi siwakan lambâ' ghulâ bân sampèyan ta' ollè ngangghuy sikat, pas siwak. Èngghi siwak nèka pagghun sonnat, pagghun ta' èlang kasonnatanna. Kèng coma kaulâ bân sampèyan ngangghuy Pepsodent mangkèn. Èniyataghi asiwak, cokop ca'èpon ulama. Lebbi-lebbi sala è jeddhing bâdâ Pepsodent, èyessa ghi' bâdâ siwak kaju arok saè. Nèka ngèrèng Kanjeng Nabi. Ta' andi' kaju arok, ngangghuy lengnganna kalambhi. Nèka ampon èangghep noro' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi bânnè pas kodhu arok, pas padâ nyatto. Iyâ, mon andi', mon ta' andi'. Mon ta' andi', ngangghuy lengnganna kalambhi padâ, pana bhâjângnga. Otabâ sampèyan sè arukuwan ngangghuy rukuna. Dâ' iyâ. Padâ. Dhâddhi mon rukuna potè, èangghuy 2 arè, pas akellir rukuna rè. Ta' napa. Ngangghuy surban, padâ èangghep noro' ajunan Ghustè Kanjeng Na. Kèng ghulâ ampo mangghi masjid asiwak nèka ngangghuy sarong. Pana bhâjângnga pas sarongnga èpakattas dâ' iyâ. Kadhi napa hokomma? Ollè ta' napa. Kèng mon tempona manjheng pas sarongnga èpakattas, tako' siwak sè è bâbâ kalowar kèng lèngghi. Ca' ghellâ' ta' tao kakè, Bu. Arè ko' akantha kabâgiyân tang kalompo' bunda jâ rèya. Jelas èngghi? Paham èngghi? Dhâddhi bânnè apa? Ta' èkalako Kanjeng Nabi bid'ah, ta' èka. Allah, ènte' ghâllu. Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka bânnè ta' ngangghuy èlmo, padâ ngangghuy èlmo kabbhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto, orèng sè andi' èlmo ka'dinto ta' pang-ghâmpang nyala'aghi orèng laèn, orèng sè andi' èlmo ka'dinto ta' pang-ghâmpang ngapèraghi orèng laèn, Bapak Ibu hadirin. Bhunten, mala ca'èpon Kanjeng Nabi, mon bâdâ orèng ngapèraghi dâ' ka orèng laèn, maka kalimat kafir ka'dinto bhâkal abâli dâ' ka sala sèttongnga. Mon sè èkoca' lakar orèng kafir, berarti teppa'. Kèng mon orèng Islam sè èkapèraghi, kalimat kafir ka'dinto abâli ka sè ngoca'. Tè-ngatè kaulâ bân sampèyan. Makanya Al-Imam Ghazali ka'dinto memberikan thariqatul khalas. Cara ma'lè salamet kaulâ ajunan kadhi napa ca'èpon Imam Ghazali? Carana kaulâ bân sampèyan kodhu anilai orèng laèn, orèng laèn lebbi bhâghus ètèmbhâng abâ'. Nèka ca'èpon Imam Ghazali. Wa thariqatul khalas, cara ma'lè kaulâ bân sampèyan salamet, sènga' anilai orèng laèn kodhu nilai lebbi salamet, lebbi bhâghus dâri, nèka saè nèka. Ngatèla' bân orèng towa. Kèr-pèkkèr bhâghusân rèng towa jiyâ bân abâ' sè ghi' ngodâ jiyâ. Mè' bisa, Lè'. Iyâ, embarè sè abhâjâng ollè 50 taon. Ko' kan omor 20 sè abhâjâng ollè 5 taon ghi' na. Bângkè kan dâri 1 ka omor 15 kan ghi' bâlik, marè bâlik baru abhâjâng 5 taon. Emba, arè omor 70 sè abhâjâng la ollè 50 ta. Berarti ngatèla' rèng towa, bhâghusân rèng towa bân abâ' sè kènè', sè ngodâ. Orèng towa ca'èpon Imam Ghazali, ngatèla' na'-kana' kènè'. Bhâghusân sè ngodâ jiyâ, Cong. Mè' bisa, Bang? Iyâ, na. Sè ngodâ jiyâ dusana dhiddhi'. Ko' omor 60 la nyèndhemmè rèng mandi lambâ'. Dhâddhi sè ngodâ ngatèla' sè towa, sè towa lebbi bhâghus, sè towa ngatèla' sè ngodâ, sè ngodâ lebbi bhâghus. Nèka ca'èpon Imam Ghazali. Mangghi ulama, mangghi kèyaè. Kaulâ bân sampèyan, ya Allah, ontongnga mon dhâddhi kèyaè. Abhâjâng tao sarat rukun, mon abâ' ghu tao kèng la noro'aghi, aconglet, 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 essa enjâ' ta' ngartè. Mon kèyaè pastè ètarèma abhâjâng, mon abâ' ta' temmo bârâ' tèmorra abhâjângnga. Sanèka sè rèng tanè. Kèyaè, ca'èpon Imam Ghazali, nèngalè orèng tanè, wajib apendapat, bhâghusân rèng tanè bân abâ' sè kèyaè rè. Mè' saka'dinto, Kèyaè? Èngghi, na'. Mon rèng tanè nèka bân kèyaè nèka jhâu laèn. Kala' bhâghusân rèng tanè, ghulâ nèka la onèng ka dhusa, kènè kalako, mangkana berrâ' hokomma. Mon rèng tanè nè, makè alako dhusa, ghu ètolès bi' malaèkat. Jhâ' kan ta' tao. Mon ta' tao. Mon ta' oma tao. Mon ta' oma tao. Iyâ, mungkin ta' tao. Tapè jhâ' mangkèn rèpot. Jahil ka'dinto, ca'èpon ulama, sè èsapora. Budhu nèka sè èsapora bâdâ duwâ'. Sè partama, nasya'a ba'idan 'anil ulama. Jhâu dâri kèyaè. Bâdâ è ka'dimma? Pedalaman Kalimantan. Mon kalowar tar ka kèyaè, ka Kandaya. Dhâddhi, untuk ajhâr ta' bisa, lakar ta' mungkin. Jhâu. HP tadâ', TV ta' andi', nèka sè bisa lambâ', mon mangkèn ta' bisa, pon. Sè nomer duwâ', qurbu ahdi bil Islam, anyar maso' Islam. Maso' Islam ghellâ' ghi' lagghu. Dhâddhi ta' tao Fatihah, ta' tao ngajhi, ta' tao halal haram, ta' tao. Nèka mon alako dhusa èsapora. Duwâ' nèka sè èsapora. Nèka mon mangkèn tadâ', Ka'. Jhâ' mangkèn nèka kèyaè man-kamman bânnya'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, mon mangkèn nèka ta' onèng, kèng ta' sakola. Mon mangkèn nèka ta' ngartè, kèng ta' ngajhi. Kajhâ' pangajiyân mangkèn. Ta' bisa hadir nga' mangkèn nèka lèbât YouTube. Ta' bisa lèbât YouTube, ngèdingngaghi radio, pola andi'. Ta' andi' radio, atanya ka tatangghâ. Pola ka tatangghâ atanya ta' bisa, yâ neng-enneng bhâi, bengkona ta' tao sè apa kalako, apa sè tokang la bâca. Èngghi napa èngghi? La jhâ' ghi' nambâi nè-bânnèyan, pola bisa maca Qur'an, la bâca Qur'an. Ta' bisa maca Qur'an, pola bisa maca Ayat Kursi, Ayat Kursi li-bâli. Ta' bisa Ayat Kursi, Qul Hu bâca li-bâli. Ta' bisa Qul Hu ta' apal, Bismillah li-bâli. Bismillah ta' apal, matè bhâi. Apa polè kalako mon Bismillah lè ka ta' apal. Dhâddhi, mon mangkèn orèng bhudhu ka'dinto ca'èpon ulama, tadâ'. Karna mangkèn èman ka'dimman ulama ampon ebbâ', kecuali kèng bâdâ mu'allaf anyar maso' Islam, baru bisa ma'dzur. Kèng mon asli orèng Madhurâ, insyaallah bhunten, adâ' sè bhudhu. Kabbhi pènter, kabbhi onèng, tinggal kadhi napa kaulâ bân ajunan èlmo sè èkaandi' bisa èamallaghi, èlmo sè èkaandi' bisa èghuna'aghi kalabân sesuai ajaran syariat Islam, mandhâr potra-potra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto bisa ngamallaghi kaèlmona, dhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Amin, Allahumma. Jadi, orang yang mati itu, Bapak Ibu hadirin, yang akan menjadi ukuran cuma satu, takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ta' takwa, ta' kèra salamet. Bân takwa ka Allah ka'dinto bisa ètarèma mon ngangghuy èlmo, mon ta' ngangghuy èlmo, ta' kèra ètarèma. Pramèla ka'dinto, pasèra sè terro salametta è akhèrat, kodhu takwa. Pasèra sè terro takwana samporna bân ètarèma ibadana, kodhu andi' èlmo. Lha, sè terakhir nèka abâli ka dhâbuna kèyaè ghellâ', pasèra sè èlmona terro manfaata, kodhu ajâgâ akhlak bân tata. Lha, sè bânnya' èlang mangkèn nèka. Ca'èpon ghellâ', asopèdaan, mon mangkèn nèka. Adâ bâdâ kèyaèna. Bâdâ ta' adâ kèng ngelakson, didit, kok. Bâdâ napa tadâ'? Bânnya' yâ, kok. Ola kennengnganna dinna' nè. Apa-napa mè' kodhu hormat dâ' ka kèyaè, Bapak Ibu hadirin. Ketika ada kiai menyatakan wajib hormat, ajâgâ akhlak, bahkan tadi bahasanya bahwa kesopanan lebih tinggi nilainya daripada kecerdasan. Orèng sè andi' akhlak ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng sè andi' èlmo. Karna èlmo ka'dinto kodhu èjhungghâlluwi kalabân akhlak. Èlmo nèka mon ta' ngangghuy akhlak ta' kèra èkollè, ka'èngghi. Pasèra, pasèra asaos. Coba kita perhatikan, orèng-orèng sè andi' èlmo samporna, kèyaè-kèyaè è Madhurâ sè èlmona bânnya' barokana, sèttong koncina, ajâgâ tatakrama. Mè' bisa saka'dinto, karna èlmo ka'dinto padâ bi' aèng, ta' kèra aghili ka tempat sè tèngghi. Dhâddhi èlmo nèka kodhu aghili ka bâbâ. Dhâddhi mon sampèyan bâdâ è attassa èlmo, èlmo ta' kèra entar ka sampèyan. Dhâddhi kèyaè ta' bhuto. Napa faidana? Santrè bâdâ kèyaè pas manjheng. Ollè napa kèyaè pan manjheng sampèyan? Ta' lè-ollè. Jhâ' sakèng pan manjheng pas dhâddhi roko', ontong kèyaè. Kan sampèyan manjheng ta' manjheng, pagghun kèyaè ta' lè-ollè, ghi napa èngghi? Kèyaè bâdâ, sapèdaan sampèyan, ètonton sapèdana. Ollè napa kèyaè kapan tonton sapèdana? Pola pas bensinna totta' bâgi ka kèyaè. Punten. Terros, mè' kodhu èkalako akhlak ka'dinto. Mon akhlak ta' èjâgâ bi' santrè, sè rogi bânnè kèyaè. Karna akhlak dâ' ka ghuru ka'dinto bânnè kapentinganna ghuru dâ' ka santrè, tapè kapentinganna santrè dâ' ka kèyaè. Dhâddhi bânnè kèyaè sè bhuto. Sampèyan hormat ta' hormat, ta' berpengaruh ka kèyaè nèka. Pagghun, kèng panjhennengngan ketika hormat ka'dinto ta' èangghuy, ketika akhlak ta' èkalako, èlmo sè èkaandi' ta' kèra manfaat. Mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Lah, kèyaè-kèyaè dulu, bagaimana Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani? Syaikhona Khalil ka'dinto molangnga, ngajhina. Nèka bânnya' sè èmolang bânnè è dâlem kabâdâ'ân yaqdhah. Kalau saya baca sejarahnya, bânnya' Syaikhona Khalil ka'dinto èmolang è dâlem mèmpè. Bahkan, bânnya' èlmona Syaikhona Khalil ka'dinto menggunakan ilmu ladunni, bhunten ta' lèbât mèmpè, bhunten ta' ajhâr, kèng ro-moro bi' Allah èparèng èlmo. Mè' bisa. Sejarah mencatat Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani ajâgâ akhlak, ajâgâ tatakrama dâ' ka kèyaè ka'dinto luar biasa. Kèyaè Busiri Sampang, buh, jarang ngajhi ca'èpon. Ketika saya mendengar sejarahnya, Kè Busiri ka'dinto bânnè makadâ' ngajhi, tapè makadâ' khidmah. Kèyaè asarèn sèng malemma, Kè Busiri nyello' aèng. Jeddhingnga kèyaè ka sè èyebbhâ bân malem, Ka', ngangghuy somor kèrèkan. Krek, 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 krek. Sapa, kana'? Busiri, Kèyaè. Apa èkalako? Ngèssè'è jeddhing, Kèyaè. Kèyaè ghi' lagghu abungo, jeddhing temmo ebbhâ. Mangkèn kèyaè jâgâ ghi' lagghu, tompes aèng abina kana' ta' èpamèlo. Padahal sè ngangko' bânnè santrè mangkèn nèka Sanyo bân Sibel. Bagaimana Ki Abdul Majid Bata-Bata? Buh, Bhunten, ngajhina biyasa, kèng akhlakka luar biasa. Sampè' ajâm èangghep ghuru nèka kan tadâ' mon mangkèn. Ajâmma kèyaè èangghep ghuru, polana ajâmma kèyaè. Nasè' ngèbâghi lè' èdhâ'âr. Lè' èdhâ'âr ajâm, ajâmma dhâ'âr mon Kè Abdul Majid. Mè' bisa ajâmma kèyaè. Mangkèn pottrana kèyaè èpanangès rèt-tèrèt, Bu. Èbâlâi ghi' alabân, jhâ' panangès ra, ghu ta' lora pottrana kèyaè. Ghi' nyambit, makè lora mon meller, èko. Bâdâ napa tadâ'? Ta' kèra manfaat èlmona. Ongghuwân. Kè Hasyim Asy'ari, buh, sampèyan kalau baca sejarah, coba, kadhi napa tèngkana para ulama, para ghuru, dâ' ka orèng sè ngajhâr èlmo, ka'dinto luar biasa. Pramèla ka'dinto, kesempatan mangkèn kaulâ bân ajunan apolong. Du'aaghi sè partama mandhâr akhlak-akhlak pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga pendidikan ka'dinto. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala akhlakka èpateppa', akhlakka èpabeccè'. Amin, Allahumma. Salastarè akhlak èpabeccè', torè du'aaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pottra-pottra kaulâ ajunan samoghâ sareng Allah èpatabukka' atèna. Amin, Allahumma. Sehingga mon la atèna èkabukka', lekkas narèma èlmo, èlmo sè èajhârraghi, sè èmolangngaghi ghâmpang maso', sehingga meskipun èlmo nèka sakonè' sè maso', kabhârengan kalabân barokana kèyaè, kalabân barokana ghuru, insyaallah èlmo sè sakonè' amanfaat bisa èamallaghi kalabân samporna, lebbi-lebbi èlmo nèka bânnya' abhârengan kalabân barokah, insyaallah sajân samporna. Amin, Allahumma. Mon ulama lambâ', mon è Bhângkalan, ghulâ ta' onèng Sumenep. Rata-rata sè cè' alim nèka malarat mon è Bhângkalan. Kèng barokana rajâ. Ojhân ghi. Oh, rèsè. Ngaob, Bu. Torè, bâgiyân sè bâdâ è lowar ata' maso' ka dâlem. Tapè sella amponan ghi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Tadâ' pangèran salaèn Allah, Nabbhi Muhammad utusan Allah. Tadâ' sembhâ'ân salaèn Allah, Nabbhi Muhammad kon-pakonna Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Samoghâ toronna rèsè ka'dinto akadhi dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi bahwa du'a kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' ètolak inda nuzulil ghais, ketika toron rèsè kadhi mangkèn ka'dinto. Sehingga ketika asareng kalabân rèsè kadhi ka'dinto, sadhâjâ pangarep, sadhâjâ du'a kaulâ ajunan, dâ' na' poto-na' poto kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsambhâdhâni. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana mon ojhân, nèka ca'èpon ulama èpakon pabânnya' adu'a. Bi-lebbi pas angèn santa', mon angèn santa' èpakon adzan. Mon teppa' ka rèng Madhurâ kapan angèn santa' sambi ojhân, pas ngala' todhi' èontallaghi ka tanèyan biyasa. Po-sapo èontallaghi ka tanèyan. Tao dhâddhi apa kapan èontallaghi? Dhâddhi kapan ojhân, pabânnya' ibâdâ, pabânnya' adu'a, manabi kabhârengan angèn santa' èpakon adzanè. Nèka biyasana angènna ampo pas tadâ'. Dhâddhi bânnè, wah, ngala' po-sapo èontallaghi, ngala' todhi' èontallaghi. Iyâ, mon ta' banjir, mon banjir ghemmet bân po-sapona ta' abelli kèya, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, èbâlina polè. Kaulâ bân ajunan bhâkal salamet è alam barzakh. Kaulâ bân ajunan bhâkal salamet è alam kobhur. Sè partama kalabân tako' ka Allah kalabân amal. Amal ta' kèra bisa samporna, bahkan amal ta' kèra ètarèma kecuali ngangghuy èlmo. Èlmo ta' kèra manfaat, èlmo ta' kèra èkaollè kecuali ngangghuy tatakrama. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan sè ajhâr èlmo, pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga pendidikan ka'dinto, Mon terro dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, mon terro dhâddhiyâ èlmo sè barokah, mon terro dhâddhiyâ èlmo sè bisa èghuna'aghi, maka ta' dhing bhunten, akhlak kodhu èpakaadâ'. Mon akhlak ampon èjâgâ, napa-napa polè èlmo ka'dinto bânnya', sakonè' èlmo insyaallah bhâkal ngèbâ dâ' ka amal sè ètarèma bi' Allah. Artèna, pastè dhâddhi buwâ, karna mon èlmo ka'dinto ta' ngangghuy amal, bânnè kèng ta' tao, kèng makè tao ta' èkalako. Bânnè kèng ta' pènter, makè la pènter kèng ta' bhendher. Bânnè kèng ta' bisa, makè bisa ta' ngamallaghi. Karna orèng ka'dinto bâdâ andi' èlmo, kèng ta' ngamallaghi, bâdâ orèng èlmona sakonè' kèng ngamallaghi. Orèng seppo lambâ' nèka karo kèng tao halal haram bânnè dâri kètab, kèng ngèdhing bhertha. Ngèdhing bhertha dâri sèra? Dâri kèyaè. Rèng lambâ' nèka kètabbhâ bânnè Safinatun Najah, bânnè I'anatut Thalibin, bhunten. Ella, Cong, jhubâ' ca'na kèyaè. Pola ca'na kèyaè jhubâ', rèng lambâ' nèka jhubâ'. Ta' èkalako kèng ngèdhing bhertha nèka lho. Bu mangkèn jâ-rajâ kètabbhâ. Kèng tor kadhâng makè la kètabbhâ onèng ka haram sajân bângal, kalakowan jhubâ' ta' ko'-tako', kalakowan maksiat sajân èkalako. Èngghi napa èngghi? Èngghi jhâ' la zamanna mangkèn akhèr, Ka'. Mon èro ta' maksiat ta' bisa mangkèn. Kèng saten bhunten ghulâ bân sampèyan, mon andi' èlmo manfaat, bânnè ta' ollè dhusa. Kèng mon marè dhusa èkalako dhuli abâli ka Allah kalabân nyo'on sapora. Èngghi napa èngghi? Èsoro jhâ' dhusa mangkèn, jhâ' mangkèn mella' nèka dhusa. Ta' osa ka pasar, è compo' mangkèn dhusa. Jhâ' TV sè bâdâ è dâlem nè-bânnèyan, HP èssèna nè-bânnèyan kabbhi mangkèn nèka. Mon ta' parcajâ, tèngghu èssèna HP-na sampèyan. Mon dhing sampèyan HP-na èssèna ta' nè-bânnèyan, kèng dâ' pakètta èngghi. Mon bâdâ pakètta ca'na sapa sè ta' nè-bânnèyanna, Ka', èngghi. Aduh, ya Allah, Facebook mon la èghessèr ka attas, bânnya' ghâmbhârrâ bur-lebbur. Mon teppa' ka ghulâ ghi' èpacekka' è tèngghu ghâllu èngghi. Jhâ' ghellâ' mon padâ lebbur. Mandhâr bi' Allah pottra kaulâ ajunan èpasalametta. Amin. Allahumma. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ setiap pendidikan, torè ghulâ bân sampèyan pottra ka'dinto jâgâ jhâ' karo bâgi ka kèyaè. Torè jâgâ kaduwâi. Mangkana Al-Imam Az-Zarnuji ka'dinto adhâbu dâlem kitab Ta'limul Muta'allim, "Yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquhi ila jiddi thalathatin." Ana' terro saèya, ana' terro bhâghussa, ta' cokop ngandhâllaghi kèyaè, ta' cokop. Apa-napa? Pottrana ajunan bâdâ è madrasah coma 4 jam, sementara bâdâ è compo' ka'dinto 20 jam. Èngghi napa èngghi? Asakola kan coma 4 jam, Ka', kanto. È compo' bârâmpa jam? 20 jam. Karna saarè samalem ka'dinto 24, 20 jam bâdâ è compo', 4 jam bâdâ è madrasah. 4 jam èajhâri kètab. Dâ' ka'dimma nèka? Oh. Marhaban, ahlan wa sahlan. Wakil Bupati Sumenep, ghi. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دجى من الظلم. يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم. يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل على محمد. Bu, ya, nèka. Kè' lakè' patolè kabbhi, mon sè rabu nè'-binè' andhâ-andhâ. Mon sè binè' èlèbâdhi rèng asalaman, sè lakè' jhâ' ta' salam, bisa èdina'aghi engko' dâ' emma'. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Pon. Jadi kata Imam Az-Zarnuji, pendidikan itu butuh kepada tiga hal. Tello' orèng kodhu semangat kabbhi. Yang pertama, al-walid, orèng seppo. Kadâ' sampèyan, Bu. Rèng seppo lakè', rèng seppo binè' kodhu semangat. Kodhu lebbi semangat ètèmbhâng kèyaè sè molang. Apa napa? Karena pottra ka'dinto lebbi bânnya' è compo'na sampèyan daripada ana' bâdâ è madrasah. È kanto èajhâri kètab. È kanto èmolangè hokom. Kèng mon dâpa' ka compo' ètorot HP 24 jam, 20 jam non-stop, TV 20 jam. Bu, èlang makè kètab, Pa'. Cem-macem, makè kolèng kètab, Pa', ngalto ta' kèra ètemmo. Èngghi napa èngghi? Èajhâri kètab, ta' ambu madrasah. Kèng dâpa' ka compo' ètorot, è kanto akodhungan, dâpa' ka roma kodhungan èbukka' ètorot. Ta' kèra bâdâ faidana sè bâdâ è kanto. Apa napa sebab? Karena sè pertama ca'èpon Imam Az-Zarnuji terhadap pendidikan ana' ka'dinto sè parlo peran penting ka'dinto orèng, bahkan mon nyama rèng seppo nèka bânnè coma è madrasah. Sebelum madrasah sudah ada ungkapan al-ummu madrasatul. Ibu itu adalah pendidikan pertama dâ' ka ana'. Mangkana rèng seppo binè' biasakan adhâbu saè. Jhâ' ampo andi' tèngka sè ta' saè. Apa napa? Ana' sebelum ka sakola'an ka'dinto nèndhâ rèng seppo binè' ghâllu. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi madrasana ana' sampèyan ghâllu. Bahkan kata ulama, rèng seppo binè' nèka bânnè coma ketika ana' è lowar nèndhâ, amolaè ghi' è lem tabu', mon rèng seppo binè' ta' saè, ka ana' nèka ta' saè. Nah, karena mon ngandung, biasakan sampèyan nèka ngajhi Qur'an, biasakan bânnya' dzikir, biasakan sampèyan nèka maos parkara-parkara sè bhâghus. Ketika ana' bâdâ è lem tabu', ajunan maos bhâghus, adzikir, maca Qur'an, insyaallah pottrana budiyân ketika keluar nèka insyaallah biasa kalimat-kalimat bhâghus, biasa kalimat-kalimat thayyibah. Ya, mon sampèyan dung-andung paha karaokean. Tèngghu ana' dhâddhi artis jiyâ maghi dâ' sè ngonjhâng. Ka bârâ' alagu, ka tèmor, "Anggur merah yang selalu memabukkan diriku." Ka lao', "Anggur merah." Entar ka jârâjâ, "Anggur coklat." Lah, ca'èpon ulama, "Matan nas ala ma'as." Mon orèng la biyasa lagu, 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 makè matèna ta' kèra lopot dâri lagu rè. Ongghuwân, karena orèng nèka bhâkal matè tergantung kebiasaanna sarèya. Bânnya' ta' bânnya' orèng matè sebelum matè ngajhi ghâllu? Bânnya' napa ta' bânnya' orèng matè sebelum matè apèsowan ghâllu? Bânnya' napa ta' bânnya'? Mon sampèyan paha lagu, tèngghu ana'. Ya, lagu tok jiyâ. Mon la bân arè ana' alagu, makè matèna alagu. Mangkana lambâ' kan bâdâ carètana nèka. Alagu tok bân arè. Sè èkalagu, ya anggur mèra ghi' buru jâ. Matè sèttong bâkto sè alagu anggur mèra nèka akhèrra ètelkèn bi' tatangghâ, "La ilaha illallah." Pas aèdhek ta' endâ'. Ngoca', Ka', "La ilaha illallah." Aèdhek ta' endâ'. Kapan para' matè pas nyambit sè matè jiyâ, "Anggur merah yang selalu memabukkan diriku." Anggap matè pas. Ngèbâ anggur. Nèka sè èkoca', "Matan nas ala ma'as." Matè tergantung kebiasaanna sarè-arè. Nèka kèng dungèng, dungaddu bhârâng ta' kèngèng, kèng carèta nèka. Kèng makè carèta, cocok ka dhâbuna ulama bahwa orèng ka'dinto bhâkal matè tergantung kebiasaan sè èkalako è dâlem kaodi'ânna. Buh, dâpa' ka dâlem kobhur èentarè malaèkat Mungkar Nakir sè biyasa alagu anggur mèra nèka. Èentarè pas èparèksanè bi' malaèkat Mungkar Nakir, "Ya fulan, man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" Pas nang-tennang sè nyambit, "Anggur merah yang selalu memabukkan diriku, anggap belum seberapa." Ètappor bi' malaèkat, jendhuwar. Pas èterrossaghi, "Dahsyatnya." Ta' langkong. "Bila dibandingkan dengan pukulanmu, membuat aku lesu dana." Ètappor. Campor polè. Jendar, jendar. Sungguh dirimu teganya, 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 teganya. Ho, pada diriku. Arè kakè, mon lagu ya kopa, Kèyaè. Nè bâri' ayat cengngeng. Lebur dinna' nè. Lajâna kakè orkes bhâi ghu'-lagghu' nè. Ta' osa pangajiân. Pramèla ka'dinto, tanggung jawab sè partama, orèng, baru yang kedua, itu al-walad, ana'. Ana' kodhu semangat, ana' kodhu andi' perasaan hirsun, toma', pangatellona rajâ. Lah, toma' itu juga lagi-lagi harus didampingi orang tua. Ana' sakola, molaè sakola, paènga' bi' rèng seppo, bukka' kètab, Cong, ghellâ' èajhâri apa è sakola'an, ollèna dâpa' ghân dimma. Kalau ada ungkapan seperti itu dari orang tua, kalau dipantau, akan menimbulkan perasaan tanggung jawab dâ' ka ana' nèka. Dhâddhi, palèman ka sè atanya'aghi, nolès kakè, yâ? Enjâ', nolès lagghu, Na', yâ. Lagghu bi' ko' ètegghuwâ ollèna. Dhâddhi nolès ana' kassa'. Ana' mè' nolès, polana pan molè dhâggi' ètanya'aghi bi' bapa', ètanya'aghi bi' embu'. Kalagghu'na, tegghu ollèna. Nolès ongghu ternyata. Lebur alif ondhung ka mordâjâ. Ngellemma mèrèng ka bârâ' lao'. Kèng mon la ampon atoro' oca', makè rèng-mèrèng alem bi' sampèyan. Bagus kakè, Cong. Engko' molaè odi' ta' toman nemmo tolèsan nga' rèya, ko'. Polana alif pamèrèng marè èalem, kalagghu'na pas èpanapang alif bi' ana'. Lah, parlo reward, parlo penghargaan. Bintang pelajar èberri' piala. Napa? Itu adalah salah satu bukti penghargaan kepada orang yang telah berprestasi. Padâ bân ana', ta' nolès, pas nolès, parlo èberri' ombhâdhân nèka. Pèssè, pabânnya'an. Èalem, alem, sè penting jhâ' alem ka tatangghâ. Dhâddhi mon ngalemma ka ana', ma'lè semangat. Akhèrra, "Huh, ko' mon nolès èalem, lagghu' nolès polè pabânnya'." Sanèka ana' ro, Bu. Kèng mon pas èghighiri kemma ta' mella' bighina matana iyang mèter kèdè' ingèna. Ca'na na'-kana' dina rama kè ta' nolès, jhâng nolès bighina matana ngalto'è ko'. Kan sanèka, ta' ènggi, Bu? Ongghuwân, deh, Bu. Penting. Mangkana, bintang pelajar dan bintang di atas bintang pada tahun ini jatuh kepada dia adalah dia. Kan dia biasa, naro. Dia terlahir dari seorang ibu. Dimma lahir di bâto. Aramè ghi' kabâlâ dâ' iyâ biasa, naro. Ayahnya seorang laki-laki. Ya Allah. Ampo mèrengngaghi nga' nèka, sampeyan ampo nemmo, sampèyan. Berarti padâ budhuna bân Bhângkalan mon sanèka. Diberi penghargaan, ma'lè tetap bisa mempertahankan. Sè laèn sè ta' ollè, nabângngaghi. Sanèka pottra. Ketika ampon atoro' oca', ampon saè, alem. Meskipun bânnè niyat ngalemma ana', bhunten, ini adalah sebagai bentuk reward, sebagai bentuk penghargaan. Ma'lè ana' ka'dinto semangat, sehingga akan dipertahankan prestasinya. Mangkèn nolès, èalem, lagghu' bhâkal nolès karo, Bu. Dan butuh perhatian khusus. Dan kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. Mon ana' mangkata sakola, kassa' tanya'aghi, mangkata kakè, Cong, yâ. Pèssè andi', mon ta' andi' seragamma ngala'aghi, Bu. Koccana sarèyaghi, sandhâlla pasangaghi. Jhâ' tor kadhâng ana' mangkata sakola madrasah, embu'ung bâdâ è jeddhing ètorot. Kemma kalambhi, Bu. Nyarè dhibi' lumari jongko' rèpot è dâlem jeddhing bâ-kombo. Èbhungkar salumari bi' ana' ngadâ' sakalè. Koccana sè èangghuy teppa' ka koccana bapa', nyellem bân pèng-kopèng apana èpasang. Sarong èpasang dhibi', sarong adhing majâdhing rajâ. Lorghâ èghulung ka attas, mangkat ka madrasah, dâpa' tengnga jhâlân lorghâ èghulung polè. Dâpa' ka sakola'an lorghâ èghulung polè, maso' ka dâlem kellas karè ghulung netto' ka bâbâ adâ' pa-apana sakalè. Karè essèna tello' tal kandel. Jhâ' ghellâ' anang kakè rèya. Ngaghellâ' anang akopa' jâ, Bu. Jadi orang tua, anak, baru yang terakhir, yang ketiga itu adalah al-ustadz. Kata Imam Az-Zarnuji, sè kodhu semangat ka'dinto ghuru, tenaga pengajar, kiai. Mon la tello' ka'dinto kerja sama dan sama-sama kerja, orèng seppo ajâgâ, ana'na semangat dengan pengawasan orang tua, pas kiai molang kalabân semangat. Mon tello' nèka padâ semangat, insyaallah pottra kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi pottra sè saè, bhâkal dhâddhi orèng sè lekkas ngaollè èlmo, bân insyaallah èlmona bhâkal manfaat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto kita doakan pada kesempatan sore ini, potra-potra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto semoga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èlmona èpamanfaat tor barokah. Amin. Potra-potra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto kesempatan mangkèn, semoga èlmona èpadhâddhi èlmo sè dhâddhi lan-jhâlân salamet dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Dhâddhi bânnè coma salamet è dhunnya tok, tapè salamet dâ' ka akhèrat, karna kaulâ bân ajunan kèng ngampong lèbât è dhunnya. È dhunnya mandhâr suksessa, è dhunnya mandhâr salametta, è akhèrat mandhâr maso'a sowarghâ. Amin, Allahumma. Mon la pottrana ajunan maso' sowarghâ, maka ta' burung polè. Ajunan sebagai orèng seppo, ajunan bângatowa sè masakola, sè mamondhuk ana', mon ana' ampon maso' sowarghâ, insyaallah bi' ana' ajunan bhâkal ètarèk èghibâ maso' ka sowarghâna Allah jhughân. Amin, Allahumma. Ta' osa jhâu ka akhèrat, è dhunnya saos, mon ana' ka'dinto ngartè, mon ana' pèlak, rèng seppo sèdhâ, ta' kèra ètorot sèdhâ, ta' ngèbâ kalimat la ilaha illallah. Èngghi napa èngghi? Pottrana sampèyan maso' madrasah kanto, rèng seppo lakè', rèng seppo binè' dâlem kabâdâ'ân songkan, pastè èjâgâ bi' ana' mon ana' andi' èlmo syariat. Rèng towa dâlem kabâdâ'ân naza', rèng towa dâlem kabâdâ'ân sakaratul maut, pastè kopèngnga bi' ana' èjâgâ. La ilaha illallah. Apa-napa? Karna ana' sè ngajhi ka madrasah ka'dinto mèreng hadis, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Èrebbhu' bapa', èrebbhu' bân embu' tako' matè ta' asango la ilaha illallah. Mangkana mon bâdâ rèng matèya, sènga', rèng seppona ajunan sèdhâ, jhâ' dhâbuwi laèn, jhâ' kandhâi laèn, telkèn kopèngnga kalabân la ilaha illallah. Ma'lè kalimat la ilaha illallah dhâddhi kalimat terakhir. Kèng coma parlo èkènga'è. Kalimat terakhir la ilaha illallah nèka, ca'èpon ulama, bânnè kodhu ngoca' la ilaha illallah pas matè, bânnè. Meskipun sè adhâbu la ilaha illallah mangkèn pokol 3, sè matè kèdhi' Isya ta' ponapa. Sè penting dâri kalimat la ilaha illallah sampè' Isya ta' abu-dhâbu laèn. Mangkana nalkèn orèng matèya nèka ta' kodhu ros-terrosan, ta' kodhu ètalkèn, "La ilaha illallah." Sè matèya pas noro' bunte', "La ilaha illallah." Ambu ta' osa talkèn polè, maca'aghi Yasin, maca'aghi Ar-Ra'du. Jâgâ tako' akandhâ laèn. Mon akandhâ laèn, "Dâ'emma nènèmo, mat, ya, dâ, su, ni." Oh, kakè bâgi ngoca', Bu. Mara polè, Bu. "La ilaha illallah." Pas noro', "La ilaha illallah." Cokop, ta' osa talkèn kèya. Maca'aghi Yasin, maca'aghi Ar-Ra'du, jâgâ tako' akandhâ laèn. Matè kèdhi' Isya, ta' adâ kandhâ polè. Nèka ampon èjhâmin sowarghâ bâdâ hadis sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham? Dhâddhi sè koca' kalimat terakhir nèka bânnè maca la ilaha illallah pas matè, bânnè, bânnè pas dâ' iyâ. La ilaha illallah. Pas mèrèng dâ' iyâ. Indosiar jâ, Bu. Enten ta' kodhu dimma, bhunten. Lah, sebagian ada ditalkin dengan kalimat Allah, Allah, ta' ponapa, tapè sè bâdâ hadis la ilaha illallah. Tat, mon ètalkèn kalabân la ilaha illallah, tako' lanjhâng ghâllu, tako' ghân partengnga'an la ilaha pas matè dâ' remma tako' matè kafir. Dhâbuna Asy-Syaikh Ismail Osman Az-Zain Al-Yamani menyatakan, mon bâdâ orèng matèya adhâbu la ilaha illallah, partengnga'an ta' dâpa' pas matè, ka'dinto ètolès asango la ilaha illallah kamilan secara sempurna. Bâh, kan ta' marè ghellâ' rowa. Makè ta' marè jhâ' la ngoca', kèng malaèkat sè nyabut ngadâ' ghâllu. Dhâddhi, ongghuwân. Ya kan ta' onèng rèng matè nyabut, jhâ' malaèkat sè nyabut. Kuwi dântè' nèka bi' malaèkat. Pola jhâma kol 2 lèbât 2 detik, èngghi pakeprok lèbât 2 detik nèka. Ta' kèra ghi' dântè' marèna, apa ca'na ajhâl la. La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sè pentèng talkèn la ilaha illallah. Dhâddhi ta' osa nyeng-nyeng, Bu. Nalkèn nèka ta' osa nyeng-nyeng. Bân jhâ' jâ-kajâ nalkèn nèka. Jhâ' rèng Bhângkalan. Rèng Bhângkalan nèka nalkèn saarè samalem ta' ambu sakalè. Èpakajâ. Sala èpakajâ ghi' ètekkettaghi ka kopèngnga. Ontong sè matèya ta' enga'. Jhâ' enga' èghârâ ma' kodhung arè. Jhâ' nalkèn bisa, amolè ghi' lagghu sampè' asar ta' ambu sakalè. Pas èpacè' kajâna. Nyangghu tengngel rèng matèya bisa. Allah. La jhâ' ghellâ' ambuwâghi sampè' dâ' iyâ. Allah. Allah. Apana polè sè matèya, ghulâ sè bârâs ngèdingngaghi marèngès. Asar kol 3 bâjâ rè tèngghu. Lesso ngarapa ngoca' ka embughâ, "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè?" Mon ta' lem matè, cekkel, Bu'. Malè tanya bânnya' lako sampèyan. Èghântè bi' embughâ. Embughâ andi' lagu jhung santa'an polè. Allah. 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 50 kalè bhâi ngencat bân mè-kemmèn jâ bânnè karo talkèn. Dhâddhi, Ana' sè saè, ta' osa ka akhèrat. Ana' sè lulusan madrasah, ana' sè lulusan pondok pesantren, ta' osa adhânte' ka naraka sowarghâ, ta' osa. È dhunnya saos ampon èrebbhu' ma' dâri rèng seppona, bhâkal dhâddhi rèng seppo sèdhâ asanggu Islam bân iman. Pabânnya'è biayana sampèyan sè abiaya, kèng ajunan sèdhâ'â bi' na' poto èrebbhu' kalabân la ilaha illallah, maka biaya sè nya'-bânnya' ka'dinto pagghun ta' aporop kalabân iman sè èsangowaghi bi' na' poto dâ' ka sampèyan. Amin, ko, Bu'. Cengngeng. Cengngeng-cengngeng dâ' iyâ rapa kèng ta' toman nemmo rèng ghântheng dâ' no. Jhâ' mon ta' èkabâlâ, adâ' sè ngoca' ghântheng, no. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, sènga'. Du'aaghi, du'aaghi, Bu'. Du'aaghi bân malem, jâgâ mon malem, roh. Jhâ' pas karo makanè sapètto' mon jâgâ malem sampèyan. Du'aaghi pottrana sampèyan, du'aaghi. Lebbi rèng seppo binè', du'ana ajunan ka'dinto mandhi dâ' ka na' poto. Karna du'ana rèng seppo binè' ka'dinto kadu'ain Nabi li ummatihi, ala ummatihi, padâ bân du'ana Nabbhi dâ' ka ommaddhâ. Kèng ca'èpon ulama, rèng seppo binè' nèka sè cè' mandhina bânnè du'a bhâghus, tapè du'a jhubâ'. Mangkana mon jhubâ' jhâ' sampè' dhâbuwaghi dâ' ka pottra. Napa-napa polè sampè' èkadu'a, ta' sengaja adhâbu jhubâ' ka pottra, bi' Allah bhâkal ètomèbâ'aghi. Kèng mon du'ana ana' ka rèng towa sè mandhi ka'dinto mon du'a bhâghus. Mangkana na' poto-na' poto ma'lè adu'a bhâghus dâ' kaulâ ajunan, torè pabhâghus kalabân pendidikan. Mon la ana' èpabhâghus kalabân pendidikan, maka ta' burung polè, pastè rèng seppo èpabhâghus bi' na' poto. Dâri dhunnya sampè' ka akhèrat, mandhâr pottra kaulâ ajunan saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Terros kèra-kèra ghi. Ca'èpon kaè ghellâ' sampè' kol 5, siap sampè' kol 5. Siap ngajhi sampè' kol 5. Ta' lesso toju' sampè' kol 5. Toju' ca' ghuliyân ghulâ molèya. Pidato sampè' kol 5. Yâ, maka pidato sampè' kol 5 ta' kèra molè sampèyan. Kan todus sè jâgâ'â kadhibi' kalowar nè. Kèng mon pidato sampè' kol 5 dâpa' ka bengkona èpèsowi ghulâ bi' sampèyan. Marghâna col Ong Holil cè' lanjhângnga èko. Arapa, Ka'? Billahi ghi' ta' ngarè' engko' èko. Tèmbhâng èpèsowi bengkona ngola' sapora ka'dinto bisaos, Bapak Ibu hadirin. Saya simpulkan dan saya ulangi bahwa manossa bhâkal salamet ka akhèrat sèttong okorna tako' dâ' Allah Subhanahu. Dhâddhi salaèn nèka ta' èbahas. Satu, mon tako' ka Allah, mon bânnya' kabhâghusânna, bhâkal salamet. Ternyata tako' ka Allah ka'dinto ta' kèra ètarèma mon ta' ngangghuy èlmo. Bân èlmo ta' kèra manfaat mon ta' ngangghuy akhlak. Pramèla ka'dinto. Poin pertama sè kodhu èjâgâ, akhlak torè èpasaè. Mon akhlak èpasaè, napa-napa polè bânnya' èlmo kaulâ ajunan sakonè' bi' Allah bhâkal èpadhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Pendidikan mon terro saè tello' kodhu padâ ajâgâ. Sè pertama, rèng seppo kodhu semangat. Ini pendapat Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Sè nomer dua, ana' kodhu semangat. Sè nomer tello', ghuru kodhu semangat. Mon tello' ka'dinto padâ semangat, insyaallah pendidikan ka'dinto berjalan sebagaimana yang diinginkan. Semoga pendidikan Darul Ulum lo'-tello' ka'dinto padâ ngaghungè, rèng seppona semangat, pottrana semangat, ghuruna èparèngè sehat. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èsampayaghi, kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kasala'an bân kakalerowan murni ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.